Көҥүл тустууга кадеттарга Россияҕа бастыыр иһин күрэхтэһиигэ бөҕөстөрбүт алта мэтээли ыллылар. Маннык ситиһии сахаларга өссө кэлэ илигэ. Сиһилии Ньургуяна Егорова кэпсиир. Биэһин сыл анараа өттүгэр Махачкалаҕа Вячеслав Карпов Союзка чемпион буолан оҕолорго улахан ситиһиини аҕалбыта. Бэлиэ түгэни сөп түбэһиннэрэн Вячеслав Павловичка федерация аатыттан 100 тыһыынчаны, биир дойдулаахтара Чурапчылар улууска өҥөтүн иһин диэн үһүс истиэпэннээх бэлиэни Чакырдар 30 тыһыынча харчыны туттардылар. Ол сыл школаны бүтэрбиппит. Кини буоллаҕын төрдүс чиэппэргэ олох үөрэммэтэҕэ. Икки экзамены досрочно олох эрдэ баҕайы туттаран баран баран хаалбыта. Спартак студионугар микрофоҥҥа граннар тыл этиттэрбиттэрэ. Вот. Уол ону мин үрдээх долгуйа көрбүтүм даҕаны хаһыакка уонна радионан истибитим даҕаны. О да улаханнык саха норуота бастакы эбиэскэй чемпионун стадиоҥҥа олороннор эҕэрдэлээбиттэрэ. Бастакы күн төрдөн икки киилэҕэ 30 бөҕөстөн финалга Саха сириттэн Иван Оконешников, Дагестантан Курбан Шираевы сэттэ икки ахсаанынан хотон күрэхтэһиини кыайыы үктэллээх саҕалаата. Онтон биэһин түөрт киилэҕэ өссө биир саха уола Егор Слепцов финалга тахсан иккис буолла. Ото атахха киирэн үксүн ылыталаатым. Так дьоннорум мен соҥороотулар. Аны бибэккэ. Иккис күн өрөгөй күммүт үүммүтэ. Үс мэтээл арааһыттан барытыттан сомсон, бөҕөстөрбүт үрдүк кылаастаах тустууну көрдөрдүлэр. Төрдүн алта киилэҕэ саха финалыгар Өлүөхүмэттэн төрүттээх Мэҥэҕэ дьарыктанар Алексей Копылов утарсааччытын Чурапчыттан Быйаман Яковлевы кыайан көмүс мэтээли кэттэ. Чахчыта Алексей көрсүбүт уолаттарын барыларын баһыйа тутта. За выход тахсыбыт Якименко диэн Красноярскай уола уонна өссө биир туох Абхаз уола баар. Былырыыҥҥы Россия призера, чемпиона толору иккиэннэрин көрбүтүм. Онно кииристим. Полуфиналга ыарахан этэ. Тунда финалга Копылов үстэ охтордум Аныска кэйэриним. Онтон биэһин аҕыс киилэҕэ Өймөкөөн уола Артур Константинов Кабардино-Балкарияттан тустар Али Шериевка алта нуул ахсаанынан хотторон иһэн, бэрт тыҥааһыннаах киирсигэ кыайыылаах тахсан норуотугар үтүмэн үөрүүнү аҕалла. Түгэни туһунан бэһэ тренерим, миин дьартыы тренерим төрөөбүт күнэ этэ. Бу кыайыыбын киниэхэ эҕэрдэлиэм этэ. Онно та бу кыайыы мээнэ миэнэ эрэ буолбатах. Дьонум, сэргэм, биир дойдулаахтарым уонна хамаанда бүтүн Саха сирин кыайыыта буолар. Оннук эҕэрдэлиибин. Үһүс күн финалга Петр Константинов саха бөҕөстөрө чахчы кыахтаахтарын өссө биир кыһыл көмүс мэтээли ылан бигэргэттэ. Группам ыарахан этэ. Былырыын хотторбут олотторум баралалларга. Мощум муох буолалаах. Техникаларын көрдүм. Аан дойдуга баран бастыыр булан. Үс финалист, икки призер бар буол диэн дэппитин бары истибиттэрэ. Антым туолла 100 бырыһыантан арыы тааста бар. Аты бу басыы болбут оҕолор чуолкай бараллар да. Атын перекипкен диэн болбат. Чуолкай барыахтара диэн. Бөҕөстөрбүт мантан салгыы бэсиин сүүрбэ күнүттэн үс сбору быысыһан хайаларга аһыахтара. Юниордарга старший тренер Анзор Темботов эппитинэн харчы көһүннэҕинэ баҕар биирдии старт оҥоруохтара. Атырдьах ыйыгар сахалартан үс бөҕөс аан дойду түһүлгэтигэр Черногорияҕа, икки уолбут Европаҕа, Сербияҕа Россия хамаандатын көмүскүү барыахтара. Нюргана Егорова, Баатый Горохов, Василий Слепцов, Александр Жуков, Саха телевидениета, Дьокуускай.